Hola brodas, bienvenidos a un nuevo video. Espero que hayan tenido una semana, un fin de semana Y no sé hace cuánto no nos vemos. excelente. Gente, no saben el frío que tengo, ahora sí estamos sufriendo, Increíble, yo antes sufría cuando había 20 grados, ahora acá hay 5. 4, 3, 2, 1, 0 grados. Sufro como un hijo de puta, boludo. Pero bueno, ¿no? Hay que tratar de acostumbrarse, abrigarse, ¿sí? Si no tenés estufa, yo mi estufa anda medio... Pero bueno, ¿sí? Cada uno con lo suyo trata de calentarse, ¿sí? Y a los que son team frío, o sea, equipo frío, Team frío. váyanse a la mierda. No, mentira, los bancos. Ok, brodas, en el video de hoy le vengo a traer unos capítulos de Los Simpsons, pero no son Los Simpsons normales, sino que son un poquito más violentos, sangrientos, como dirían los otakus. Gore. Una recopilación, así que ¿qué les parece? Si de una nos vamos, Dale, pone play. Dale, boludo. Ok, brodas, ya estamos acá. El video se llama The Simpsons Code Gag, o sea, mordaza en el sofá. Eso es lo que encontré en el traductor, así que discúlpenme si lo traducí mal, pero si ustedes saben lo que significa, pónganlo en los comentarios. Y nada, gente, supuestamente es medio gore, así que tengo miedo de que YouTube me haga algo, aunque no creo. Así que nada, comencemos con el video. ¿Qué te parece, carnalito? Ah, están hechos de plastilina, bien. Ey, se ve re piola, ojo. ¡Epa, Marsh! Están los nenes. Ah, qué musiquita medio tenebrosa, ¡Apa! ¿Qué? ¿Halloween? ¿Será Halloween esto? Apareció alguien, parece. Con una mascarita piola. ¡No, verga, no! ¡No! ¡Hijo de puta, boludo! Lo mataron hacia el toque. ¡Ah! ¡Ah! ¿Qué le pasa, boludo? No, uff. No, Lisa, no, no. No, Marge. Ay, no. No, le sacaron el pelo, le cortaron el pelo de raíz. No. No, boludo, están todos locos. ¿Qué le pasa? Uf. Buena Marge, buenísima, boludo. Pero murieron todos, boludo. No, quedó viva Lisa nomás, boludo. ¡Uf! ¡Gorgory! Ok, son capítulos supuestamente, Son 5 capítulos, así que vamos a ver. Entran a robar un banco. ¡Oh, la mierda! Le rompió la nariz, boludo. ¿Qué onda? ¿Qué onda? Tienen máscara del Krusty y todo eso, ¿no? Ah, son máscaras, boludo. Oh, boludo. No, el cerdo araña. No. ¿Qué le pasa? No, no, papá de Milhouse. ¡Ah, la nariz! No. Ah, se mataron entre ellos, boludo. No, lo atravesó la... Uf. Pero era... Era Gorgory, boludo. ¿Qué onda esto, boludo? Se escapó ese, boludo. A ver, ¿quién es? ¡Ah, Flanders! Está loquito Flanders, Ok.
Apa, el que hizo esto es un crack, boludo. Ah, como He-Man, boludo. ¿Quién está? Willy. ¿Quién más está? De una piña lo reventó, boludo. ¡No! ¡No! Verga, todo sangriento, boludo. Uf. Ay, casi más. Ay, ¿quién es Flanders? No, no. Oh, no hay ningún personaje. Verga, ¿qué le pasó? Oh, qué flashero, boludo. Ah, Marge, mirá. Verga, Marge. Jodeme que es el pelo, boludo. Ah, la espada, boludo. Ah, Flanders re enamorado. Ahí apareció Flanders, boludo. Vamos. He-Marsh. ¿Cómo es? He-Marsh. Ah, mirá. Muy buena esa, viajó en el tiempo, boludo. A la mierda, mataron un par acá, O sea, esta ya es la parte 4. Están bien hechos, boludo. No me puedo quejar de nada, boludo. Ah, se llama el Joker, ¿no? O The Joker. Esta es muy parecida a la parte de la película, ¿no? ¿Qué va a contar cuando era jovencito, boludo? Che, está bien hecho, boludo. Mierda, ¿qué pasa, Moe? ¡No! ¡Verga, boludo! ¿Qué? ¡No! ¡Oh! Boludo, duelen las cosas, boludo. Los tiros duelen acá. Don't you love me? Ahí habla. The truth is that I love somebody else. Ok. No entiendo nada de lo que dicen, che. You do? Verga, es igual a la película, boludo. Ahí tiene que comer la vieja, ¿no? Ah, era igual. ¡Ah! No, lo cagó a tiro, boludo. Ah, ahí está. Pero no entiendo por qué lo quieren matar a él o él quiere matar. Ah, viajó en el tiempo Lisa ahora, boludo. Loco. Es igual, boludo. Qué bueno que está, boludo. Ah, ok. Lisa había viajado, pero ¿no era que había viajado Marge? Ah, no, pero Marge murió, ¿no? Va, no entendí mucho eso. Ok, estamos viendo lo mismo que estábamos viendo nosotros. Esa Marge. Ah, Lisa tiene un arma también, boludo. Ahí está Rafa. Pensé que lo mataba a Rafa, boludo. ¡No, lo mató! ¡Qué hija de puta, boludo! Ahí están dando los capítulos que vimos, boludo.
No. Uff. ¡Qué mierda, no! ¡Qué mierda! Empezaron a salir todo cosas, no, todo cosas del cine, boludo. Oh. No, no, mira. No, ese será el creador. Uf, a la mierda. No, le hicieron pija, boludo. No, destruyeron todo. Ok, brothers, este ha sido el video de la semana. Espero que les haya gustado. ¿Qué le pareció la masacre de los Simpsons? ¿Tendrá un final? ¿Tendrá un final? Gente, no se olviden que si tienen ganas de recomendarme un video, si tiene copyright o no, Nos vale madre acá, nos vale madre, loco, reaccionamos igual. no se olviden de eso, Así que pedímelo en los comentarios y yo lo voy a reaccionar. Y nada, gente, como siempre digo, por favor, suscríbete, dale like, comparte, activa la campanita. No te olvides que estoy en stream en Twitch 10:30 por la noche, hora argentina. No te olvides, papi, pasate al menos a saludar. Y como siempre digo, por favor, cuida a tu mascota, cuida a tu familia. No te olvides de abrigarte porque hace frío, hijo de puta. La ola polar se acerca, yo lo digo. Y nada, nos estamos viendo en el próximo video.